Okay. Members of the Fourth Estate, Buyamona Sogocha, Abagusi, Mwensiasi Muabeta Tiambaira Nilingam Buyamona Sokoliere Lidero, Nchengoro Mheshimiwa Honorable Elijah Bugita, aspiring Member of Parliament, Nyaribari Church. Lero tute tukukwanira amangana akore kanete igoro Kericho. Omosketo sigete Honorable Timothy Bosire. Akorereta abagusi bamintege ntekebe. Bakarangeria abantu bakabateinga no musike matiang. Obarangeri abakwanire. Ekera abarangeri abaske bagaikaransa. Bakamakonyoranga n'abantu bakasongo William Ruto bako bakibesa erinde bache gusali omuganda bw'abagusi. Abantu baminto esabali tuachakire ya Fred Okengo Matiang'i. Nto konye tigeranchira. Abarai ababasoete broad-based. Baamwire nga barabwe bago tumeka erinde baseberekani abantu baito. Kolenda abantu baminto. Asanda onsi ensalimaje telekomisi. Une ensalimaje mheshimiwa. Batete go salie sabali ya Fred Okengo Matiang'i. Ntegete mbaboliga. Mwanya korro mogere kago checheri Raila Odinga. Mwanya korra omukamba gosomo nyangoli kago checheri Kalonzo Musyoka. Mwanya korora omonto okorokunga Rigathi Gachagua bunaso etegoro kago checheri kunaba ikoyo bamwabo. Mwanya korro musigisi gosomo nyamato okorokunya muruto kago checheri n'abantu bamwabo. Lakini abantu abe batete go checheri omwana ominto okoroku Fred Okengo Matiang'i. Lakini ntete ko batebiga esabali yabo go ikebe nyenge onde bwensi otali ko chigoteri na Fred Okengo Matiang'i. Oh, gataba one time arambe one time mambo ni one time nianze sawa na inche erieta Nyamicha Bangoroku omonyakero gobwe kiombegia Kenya Youth Defense for Democracy tigangire libageri gana ende matenga mwamugusia sto ikeire ngwe ni tolubunege sakwa ngige kogera ekero buno mugusitu akeire nga na intunto bwato morai ego ikera so morai okabero gitutu masaba mo MP miaka ya maigo koruku Timothy Bosire ko abagusio bosoku nje buno mogetutu ntete ngotenga etabie yeyo taite koro kibisa kubinde nero yagerete tukakoye tamwe ye moyuka na ende nje buna gwatambukire go chiari ase William Ruto egento kero kiomete ngeringa kwaro kiria abakenya bonsinga Ruto one term kiagera no anae keruro mo MP gasi yago sinyete tukakwa one term kindly ntwakoete gasi buna abagetutu ogatoka mbere miaka 5 emiaka 5 there is a time gwa kore to mwako mogimotari otajagusiomete Nairobi in the name of okobye treasurer ya ODM egaikerase egasiuka gwa korete abakenya baroche noko bwisirimbi parliament nturi gwachu wanjorwa ni mwana ominto buno kagerete na ndonye gego chikogendera igo Timothy Bosire bogetutu togotacha ayutu akande buno mugusi sema one time ngireli bagalinde ntebye ngireli bagalinde nkwanere abanyali bali nje no moyigo ino ntubuna abayigwa nkwebori torengangi kiaberemo mame no goteba nga ntwe ibore tutokanda tukayiberu chinyomba chinde keraba mama basogete nyali bali gatigari tabwate barayimo kugambira no moindi obo no bosoko abanene ensalimache no arana isaine bwato mano ino sema one time asanteni sana asamarieta igongoro kwa omweshimiwa ensalimache gose Brian Nyamoyagori oyo kobori obochumbe bwa nyali bali chache 2027 oyo korusio moindi amwire so batugen village egento kiagara na chaga iga na kwanirete igora mangana Timothy Bosire ne proga yende bakari kobera nere proka ogoroku gosenemo igora igo bai mugeti abantu baito bakababogori bakabaira ari Kericho kubatebi na Matiang'i na bwate meeting na barabwo kumba abantu baito bakaimoka korwa kibago ikororo bakonyana na abantu baruto bagite ku address igotete Timothy Bosire kerera ira irire chichiro chinene bogere mate chipara chiaigwe bara ya moro muteyo ntugene bibusa to bwate buna abagusi Timothy Bosire aye no die mwogo tuoneri ne chikobi ne chisatio gotoletera ntubuno mogusi kizi na Nyamira igo twe ongori korwagere mate to karuku Kisii region
ase tobwate candidate yokorokuna omwesimiwa Fred Okengo Matiang'i. Tobwate candidate yomo president yokobaruga korokung'aki Fred Okengo Matiang'i. Ne candidate yetari yomogusi. Ne candidate yomoke Omokenya nero rangire Fred Matiang'i tari yomogusi osoki Fred Matiang'i na njobo lyobo president. Ntu abagusi ko twagete kokuna ya bano umwana ino tokaleki totagete. Hona abantu abaga monkwano yokokutima tibosire. Obeto mochumbe tamwemo. Igata gete ko siruto amata bina gusi chikura nchiror. Chikura chiaru tonjire gusi. Chikura to bwate gusi ne chiango. Fred Okengo Matiang'i. Igota tota itima tibosire. Igonta ke to sikaba gusi bina gwasi ke to robere rwa mamo mino kara gwati ke te konyonya. Ekiagara mamo mino tari ko bwati ke sindereo. Mamo mina ako karaki yago sikwa. Ntubuna bagusi ase yabeta. Korukizi bakanyamira rogoro. Etaye ite yara mokiri. Ego chikogende meza toretere chipara. Epara ya tara chamoche itira abantu kuturumbo kaiga. Abantu bana kaba gweta chiaiwe. Intunaga para to kurwanira gweta ko chiro ko chimate. Epara egare igakuru kwa mwesimiwa Fred Okengo Matiang'i. Omondo ko chikogere town ya itebe no nyine. Ne city igakuru kwa mwesimiwa Fred Okengo Matiang'i. Omondo kogera abana baito bagenda yisukuru basome. Shisha ekole igakuru kwa mwesimiwa Fred Okengo Matiang'i. Omondo kujikogera abasigari mbanya gwaka abana baita masasi ovyo kera batura maandamano igakuru kwa mwesimiwa Fred Okengo Matiang'i. Bosire mbarabiaba. Bosire mokome mosike mwesimiwa Fred Okengo Matiang'i. Onye moroje liete lyo mwesimiwa Fred Matiang'i neli yamo chere mesa. Mbuya ndora kana ruto toibere chibesi nyingi sana. Gende mesa oichibesa. Lakini sikomo gusi. Ngwanje moro mugusi azikwe. Bunanjo omurwaniri w'abasaye kurunyari bari chache. Oyo kote yabanyari bari ntwagoze teko choro moindi. Ikingaza niko tayo moindi asiko munyari omugusi. Ekegera tali mugusi. Timothy Bosire gona gwa address no mugusi na ande buno mwana ominto. Siko mugusi. Anyama ko Timothy Bosire kara mukaga asira. Ni ntwa bagusi twachanga. Tukachange piri ya moja lionzi bi. Tukachari. Ruto tare ngoro. Ruto na ngoro. Igo bana to kata Timothy Bosire aske omugusi. Biyamona nyasati kaba sisini. Waji One time. Asante sana. Thank you. Ready? Na inche tigamba kwani nga wakire buyaiga. Asamarita na Alfred Otuke Machuka kurukerera. Inche no mu MCA mtarachiwa kere Ibeno Ward. Bono tigamba tebye gente kemo. In fact ya saba gusi. Let us not use chibesa chikoru State House gocha gosalia chikora cho mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Iga ngusi abantu baminto buna Timothy Bosire, umuntu buna Sahil Chanda, umuntu buna Alpha Miruka, umuntu buna Javet korukitutu chache note. Ntobwenta ko baamo buna basani bwa Fred Okengo Matiang'i tomuerekesa buna bwenta ko enda State House. Tali ntobwenta ko sali chikura chiaye. Egentege tangani inuni inu abantu batangani mubwenta ko totebinga enchera tobwenta ko bwata chikura gusi chitoisane. Talio chaka kutosomera ngantu bwati kura gusi egento kya kabere abana baminta bagusi mwensi ase mwabeta bwata chikura so bonge elire na totanya koramwa bunege sakukya bagusi kare tu bwatire chikura so bonge igotoko itenenera kare tu bwatire chikura so bonge ntori koramwa kare tu bwatire chikura so bonge igotoko korangeri wase mesa yoko bage keki ya Kenya egento to bwata buna bagusi yoka Fred Matiang'i. Timothy Bosire is a political conman. Ntota itikomo ragusi kosa unless you change iri. Thank you. Mubwate chikura so bonge. Nalitora nyale kora Kenya ya itumbi ya mono.